Top Top, yuh ever smell like fish, no bloodclaat. Top Top, yuh know yuh smell like fish and yuh nah do nothing bout it, Twep Twep. Twep Twep, a mi a fa. Twep Twep. Twep Twep. Memba seh, dat bwoy deh. Yuh fi tell dat bwoy deh seh him fi shake Matic hand and tell Matic thanks. Yuh a di only gyal mi see have a problem and fraid fi attend to it. Twep Twep, mi act like a bwoy. A mi nah ask yuh, a tell mi a tell yuh, Twep Twep. Twep Twep, yuh live wid mi, yuh know this. Oh, ask her. Yuh know, sister, she can't answer dat when mi a seh to her, seh, "Gyal, mi ever suck yuh pussy yet?" She know mi nuh run suck pussy joke. Alicia, ask her dat. Yuh notice she ignore all a dem question deh? Yuh know suck pussy. 'Cause she know mi nuh run suck pussy joke and no pussy to mi mouth. Yuh notice she ignore all a dem talk deh when mi a talk it. She nuh reply to dat. She know mi nuh run dem joke deh. Anyways, yuh bad mind Ivany, 'cause mi tell yuh di bloodclaat truth. Mi tell yuh love fi di gyal, yuh go like a yuh alone can pregnant. Matic. Yuh suck yuh mama dutty gyal. And yuh mek di people dem have problem. Ivany a nice. Matic, it was approximately 9:43. I'm over my Instagram seeing the girl talking about you have a son. Ivany, give mi 1 minute. Mi tell her seh mi da rather deh wid Ivany bloodclaat. Ivany fame than your fame, 'cause your fame broke di bloodclaat. When it deh pon di internet. And if mi deh wid Ivany, mi da get two Insta seller, two liar. Twep Twep, move yuh broke badness. Twep Twep, yuh badness broke di bloodclaat. Guys, it was approximately 9:43 when I see the girl over here talking about Matic have a son. She gone up on pickney and Matic now over here talk about dear. Matic first she cuss off her mother. She return She tell mi yesterday her mother seh she bad mind her mother, bad mind, she block her mother. She dat she tell mi. She bad mind her mother. When mi look at she unblock mi off her TikTok, mi see her mother block. And mi seh, why yuh block yuh mother? She seh your mother and your mother bad mind. Dutty Twep Twep, see Vani, and when mi ever tell yuh seh di gyal pregnant. Yuh bad mind di gyal, 'cause di gyal come a foreign and breed fi American boy. Matic later, yeah. 'Cause mi nuh want get banana, yuh know. Mi gone, yuh know. Oh.